Gwiazdka z dyletantem. Przypominam, aby film obejrzeć na playliście, wówczas kolejne jego części będą się wczytywały samoczynnie. Jeżeli oglądasz poza playlistą, kliknij pierwszy link w opisie. Przybądźcie wszyscy wierni. Niby znana, a rzadko opuszczana, prawda? Jeżeli o przybywaniu mowa, to po rozpakowaniu prezentów w wielu domach jest czas na odczytywanie wiersza Noc Wigilijna Klementa Mura. Odczytam go wam i także ja, a zilustruję ilustracjami znalezionymi w internecie. Usiądźcie, proszę, wygodnie. Noc Wigilijna Klement Mur. Działo się to w Wigilię, gdy wśród nocnej ciszy nie słychać nawet skrobania myszy. Nad kominkiem wiszą pończochy dla zachęty, by gwiazdor zostawił w nich prezenty. Dzieciom otulonym w puchowe kołderki przyśniły się najsłodsze cukierki. Mamusia w chusteczce na głowie skuliła się jak do drzemki zimowej. Wtem usłyszałem jakiś hałas na dworze. Ciekaw, kto przybywa o tej porze, szybko otworzyłem okiennicę, by wyjrzeć na opustoszałą ulicę. Blask księżyca zamienił noc w dzień, na śniegu ujrzałem tajemniczy cień. I nagle zabrzmiały dzwoneczki, po niebie jasnym przemknęły saneczki, na którym podróżował gwiazdor, poganiając batem 8 smukłych renów o rogach rosochatych. Szybciej niż orzeł gnał zaprzęg srebrny, a woźnica gwizdał, pochikiwał, popędzał reny. Dalejże pyziu, meteorze, błyskawico, tancerzu. Dalejże piorunie, kupidynie, wichrze, rycerzu. Dalej na szczyt werandy, na dach kamienicy. Zastukajcie kopytami w skrzydło okiennicy, jak zwiędłe liście, które wicher gna. Tak renifery ślizgają się po rynnach i sanie przeskakują z dachu na dach, pędząc tam, gdzie dzieci marzą o zabawkach. Naraz usłyszałem gdzieś pod sufitem podskoki i grzebanie maleńkich kopytek. Gdy rozglądnąłem się wokół, ze zdumieniem przecierając oczy, gwiazdor wprost do pokoju z kominka wyskoczył. W kominie ów miły staruszek wór prezentów taszcząc z mozołem wysmarował swój kożuszek sadzą i popiołem. Przewróciłem kałamarz, gdy wysypał zabawki. Wyglądał jak wesoły kramarz, który rozłożył straganik. W oczach miał wesołe iskierki, w policzkach dołeczki. Nos czerwony jak wiśnia, rumieńce jak porzeczki. Maleńkie usta, śmieszne skrzywione w podkówkę i brodę długaśną, tak jak śnieg bielutką. W zębach trzymał zapaloną fajeczkę, z której wypuszczał dymiące kółeczka. Szczerą miał twarz i okrągły brzuszek, co się trząsł, gdy śmiał się jak mleczny kożuszek. Był pucułowaty, tłuściutki i tak stary, że ze śmiechu spadły mu okulary. Gwiazdorek mrugnął do mnie i skinął ręką, prosząc z uśmiechem, bym się go nie lękał. Nie rzekł ani słowa, lecz prezenty poutykał szparko we wszystkich pończoszkach i przeróżnych zakamarkach. Kładąc palec na ustach, skinął głową siwą i zniknął w kominie. Wskoczył na sanie i zagwizdał na reniferki i zaprzęg ruszył z kopyta, krusząc sopelki. Usłyszałem jeszcze, zanim straciłem go z oczu, wszystkim wesołych świąt życzę i dobrej nocy. Piękny, prawda? Dajcie mi chwilę odpocząć i posłuchajcie kolejnego znaleziska. Gwiazdka z dyletantem. Przypominam, aby film obejrzeć na playliście, wówczas kolejne jego części będą się wczytywały samoczynnie. Jeżeli oglądasz poza playlistą, kliknij pierwszy link w opisie.